Вишка пильгеоскань коряс васенце пелькстамось тесэ ютавтозель 68 иестэ. Тедеде тензэ топодсть 10 иеть. Пелькстамонь прявт путовксокс ловови раськетнень ютксо ояксчинь сюлмавомань теемась. Весень туртов спортонь покш чинть иеде иес ютавты Ульяновск ёнксонь Азербайджанонь вейсэндявксось. Спорт объединяет дружбу, укрепляет дружбу, объединяет людей, независимо от вероисповедания, от национальности. Все борются на футбольном площадке, а за футбольной площадкой все становятся друзьями. Они ценят дружбу и уважение к другому национальности, толерантности. Налксематне ютасть Олимпиадань лувонть коряс. Весемезэ пелькстасть 24 командат. Эсь виест невтизь эрзянь, татаронь, ветькень, азербайджанонь, узбекень, таджикень, армянонь, евреень вейсэндявкстнэ ды истя жо Вьетнамонь, Палестинань, Дагестанонь, Осетиянь, Украинань, Пакистанонь ды Африкань командатне. Те малав 390 ломанть. Тердезтнень ютксо ульнесть Мордовиясто кавто командат, Сурвеле ды Барс. Минь нилецеде сатам, минь куш содасамай. Пек паро миненек и сынест тоже, организатортнэнень. Сайнинек минь тесэ омбоце места, колмоце места. Тедеде тоже призовой места хотим саемс. Те пек вадря бы улель миненек. Пелькстамонь весе налксематне свал кирдить покш талномасо весе ваныцятнень. Секскак педе-пес а содави, кие юты седе икелев. Масторлангонь ванстыцянь чистэнть анокт изнямс весе. Азат Амирханов сась истямо пелькстамос мельспаросо. Барс командасонть васенце налксемасо сынь изнизь Таджикистанонть 2-1. Цёрась тешксты, истят спортонь покш читне пек эрявить од ломантнень туртов. Объединение народов это очень тоже хорошо. У нас в Мордовии тоже проводится такой турнир, иногда вот бывает раз в год примерно. Ну, все же хорошо, что все вместе соединяются, разговаривают, дружат, кто-то с кем-то знакомится, потом ну, все хорошо так. Весе налксематнеде мейле изницякс лиссь Нефтчи Азербайджанонь командась. Финалсо сон 1-0 счётонть марто изнизе Волгарь ветькень вейсэндявксонть. Колмоце тарканть саизе Молния командась, кона пурназь Ульяновск ёнксонь армиясо служицятнень эйстэ. Изницятне ды призёртнэ казезельть кубкасо, медальсэ ды шнамонь конёвсо. Мордовиянь налксицятне икелень иетнень коряс тедеде мезеяк эзть сае. Ансяк ней ули ламо шка весемень домкасто арсемс ды седе парсте анокстамс сыця иентень. Александр Данильчев, Ирина Силкина, Сергей Свешников. Кулят, Ульяновск ёнкс.